Паян Чӑваш Енре вӑхӑта пӗр сехет маларах куҫарасси пирки пуҫарнӑ сасӑлав вӗҫленет. Вӑл ВКонтакте тата Одноклассники социаллӑ тытӑмсенче Чӑваш Республики ушкӑнра пырать. Аса илтеретӗп, ку ыйтӑва республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев Патшалӑх Канашӗн депутачӗсемпе ирттернӗ тӗлпулура хускатнӑччӗ. Хӗвел ытла та ир тухать, каҫхине вара хӑвӑрт тӗттӗмленет. Ҫакӑ уйрӑмах ҫу кунӗсенче кансӗр. Регион Мускав вӑхӑчӗпе пурӑнать, ҫӗршыв тӗп хулипе танлаштарсан вара хӗвел пирӗн тӑрӑхра 36 минут маларах хӑпарать. Ҫакӑ вӑхӑта пӗр сехет куҫарма ҫителӗксӗр. Кӳршӗсемпе Тутарстанпа, Мари Элпа, Чулхулапа пӗр вӑхӑтра пурӑнма меллӗрех теҫҫӗ. Апла пулин те Олег Николаев ку ыйтӑва тепӗр хут халӑхпа сӳтсе явма ыйтнӑччӗ. Социаллӑ тытӑмра пыракан сасӑлав тӑрӑх ытларахӑшӗ вӑхӑта куҫарассине хирӗҫ. Одноклассникинче вӗсем 60%, ВКонтакте ушкӑнӗнче 46 процента яхӑн. Майлисем 25 тата 37%. Сасӑлава хутшӑннисен 12-13 проценчӗ вара ҫуллахи тата хӗллехи вӑхӑта тавӑрма сӗнет. Чӑн та ку сасӑлав пирки иккӗленекенсем пур, ӗҫ ҫыннисем, ялта пурӑнакансем, камӑн сад-пахча пур, шӑпах вӗсем ӗнтӗ ытларах хальхи вӑхӑтпа кӑмӑлсӑр, интернетпа усӑ курмаҫҫӗ теҫҫӗ. Ҫав вӑхӑтрах акӑ мӗн хуравларӗҫ пире Шупашкарта пурӑнакансем. Ман шутпа куҫармалла мар пек. Мӗншӗн тесессӗн пирӗн ҫынсем Мускавпа тачӑ ҫыхӑннӑ, нумайӑшӗ унта ӗҫлеме ҫӳреҫҫӗ. Вӑл пӗтӗм режима пӑсса хурать. Ҫавӑнпа та эпӗ ӑна хирӗҫ. Килӗшмест эпӗ. Кирлӗ мар вӑл. Мӗншӗн тесен эпӗ ҫак мӗне сехете хӑнӑхнӑ та ҫав сехетпех пурӑнма лайӑх. Эпир ӗнтӗ пенсионерсем килте выртатпӑр, ҫывӑратпӑр та пире ирхине тет ҫавах ӗнтӗ вӑл. Но ҫамрӑксенчен кам ӗҫе каять, ҫавсенчен ыйтас пулать. А то ирхине ахаль те питӗ тӗттӗм, саккӑрта тӗттӗм. Ӗҫе кайма лайӑх мар пуль теп ҫамрӑксене. Эпир пенсионерсем килте ларатпӑр та тӑххӑрта тӑратпӑр тенӗ пек. Ну вот шкула леҫмелле. Хӑйсен те ман ачасем, например, шкула леҫес пулать, хӑйсен кайран чупа ӗҫе каяс пулать. Пире пенсионерсене все равно хоть куҫарсан та, куҫармасассӑн та эпир ӗҫе каймастпӑр халь. Пӗр сехет куҫарни лайӑхрах, конечно. Выльӑх-чӗрлӗхсене те иртерех тӑрсассӑн каҫхи мӗн тума, пахчара та ӗҫлеме. Палӑртатпӑр, вӑхӑта куҫарассипе ҫыхӑннӑ сасӑлава интернетра паян та хутшӑнма пулать. Тархасшӑн хӑвӑр шухӑша пӗлтерме ан ӳркенӗр. Унӑн пӗтӗмлетӗвӗпе депутатсем тивӗҫлӗ йышӑну тӑвӗҫ.